Kali ini kita akan membahas tentang efek audio reverb. Efek ini merupakan persistensi suara dalam suatu ruang setelah sumber suara asli berhenti. Hasil pantulan adalah apa yang kita persepsikan sebagai ruang atau suasana dalam suara. Tanpa reverb, audio dapat terdengar kering dan tidak bernyawa. Tidak memiliki karakteristik spasial yang secara alami kita temui di dunia nyata. Mari kita dengarkan perbedaannya. Halo semuanya, nama saya Rian dan merupakan suatu kehormatan dan kebanggaan. Halo semuanya, nama saya Rian dan merupakan suatu kehormatan dan kebanggaan.